Et war zimlech naass an de Kéieren an ech war dunn net esou sécher. Mee bon, ech mengen, et si keen Zäitfuerer, ech hunn net wierklech, ech hunn e richtegen Diesel, mee et ass gaangen. A fir déi nächst Deeg vläit éischt eng Echappée huelen, der dech am General ze plazéieren? Nee, nee, sécherlech net. General mengt hunn ech keng Chance. Dat heescht, ech denken Echappée an éischter mam Elise fuere mer op de General. Sinn ech zefridden, well ech och ouni Zäitfuervëlo gefuer sinn. Also ech muss nach Klassement kucken ier ech e Fazit kann zéien. Jo, ech mengen et gëtt eng interessant Experience a mäin Zil ass mol iwwerhaapt ze iwwerliewen an da kucke wéi et mol weider geet. Ok, merci. Christine, haut extrem gutt gefuer, bass frou vun denger Leeschtung? Jo, ech si wierklech zefridden. Ech mengen, ech hat mer net onbedéngt erwaart fir Podium haut um Prolog ze fueren an bon, schlussendlech wor den den Effort ganz ganz schwéier, mee soss wann et net wéi deet am Prolog, dann da fiert een net schnell genuch an ech mengen, maja, mat enger drëtter Plaz kann ech zefridde sinn. Jo, ech mengen, et ass natierlech ëmmer en Zil, fir emol als Éischte vun Etapp zu Etapp ze kucken, fir Etappen ze gewannen, respektiv um Podium ze stoen. An voilà, ech mengen, e Sonnden, déi Course ass esou schwéier, datt een réischt sonndes kann d'Generalklassement influenzéieren. An bis dohinner fuere mer elo mol fir d'Etappen an d'Course schwéier ze maachen. Mir hunn e puer gutt Grimpeuren derbei, well ech dësen eis och d'Course schwéier ze maachen an Bigla e bëssi ënner Drock ze setzen. An da kucke mer, wéi de Sonn ass. Ok, merci.